Karbi jutang asong tekelangjun hawar amay la pentirikam amay atung pherangke amay phaponsi pining ingdeng thongkep hawar karbi risonim so rongaji surihini ra ingkorahini katalon ponjiadim jutang kaching hon amen pen kachirab duna tumaphan kachuro pajirpon la pen solangdo karbiarat sitami dongmukak rasinja aklamalong kevang pen ingdeng thongkep hawar karbi risonim so rongaji surihini ra ingkorahini aliralon kipidunji aphan kacho phapon Pini chiti ni phai thongke bani dongmukak rasinja aklamalong tekelangjun hawar amai lapen ingdeng thongkep hawar karbi risonim so rongaji surihini ra ingkorahini tirikam amai atumahin pen phirangke amai padosi pining ingdeng thongkep hawar karbi risonim so rongaji mesen pen katalon ponji aphan kachi sikchedang ponalam the kachi paklang pon phirangke mate media akorti tamphan ani tamphan churula kadom nitum dak dokmoka mate tekelangjun jonel ahawar ingdeng thongkep jonel karbi risumin su rongaji mate hawar amai elong nitum kecisi kecedang pini an 90% lerlo sidak nang cerap dun atum mission itum dak karbi employee association men cenglok contractor to men cenglok rat kapre sere group to men cenglok ikim kerang lapen kepang thir et nurak nimalia song tum lapen apar dok muka nimalia song tum alang litum hanta curu pon petang une alang litum nang cerap dun nang cetudun dolo lasi no nilitum jonel ingdeng thongkep hawar amai long bangke ini tuma iem dak me asapsu kaduri docet selang li solar rok nang pilo aprang ke thom nang pilo nona fike thom nang pilo Aningkan wanga son thak si pining le thota rasinja aklamalong aliralon pen talon ponpo lapen pining le thota bangso jutang aklamalong ason kilang mesen kasilam ponason thek ponlong ji pusi than pon ke thek ponlong jia son lake PWD Road Division Dokmoka Executive Engineer Badan Singh Tiso hin pen ke paklang pon Sodrecho Amangmun Jambali Alir PWD Amaro lapen kai adengmet tirikam amai kongchun banga hin pen paklang pon po Rasinja akumlin kiling atum kachera pen kilingarnam anparta sambaroy amandu lapen ru rangsina sarpo amandu lapen sambaroy amandu sitami thek ponlongji lapen kilun ke kan achatai hini doji laki long mukrang achatai lapen rangsina achatai henlopusi thanpon tarik ingkora sirkap an nang lerlo lapen nondak junel karbi youth festival ta tarik hini pen lo aporta nangli lo nasindak ngilitum reception committee ahin ben ke claim nangya kaman ke pinan ke claim lo lapen dak reception long nang cirap nang citodun tapi nang ana tum dolo lapen tangka poisa tame ka duri dolo sitame dak hak tum jutang jubat ka cinghon akor tinggi tum stame tangka poisa tame asta sabet same nang cirap nang citodun lo lasi nilitum reception committee ahin pen la nang cerap nang citudun korteng jir depan nilih bentam be curu lo la pen non nilitum ningce thedam lo lasi non la tarik hini pen tarik phuan la karbi junel festival bangke rak rasingja klam abangke ing samjin pen chun pon pubusi ningce thelo Bangso kachisik cedang ponalong khai jutang kaching hon parpik abang phobang phiatum kachirap kacheto dona puthak setami kachuro pajirpon lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing terona hin pen solar light mati street light truck kipi dona puthak setami tirikam amai lapen hawar amai hin pen kachuro padopon lapen bangso ketalon ponalong nongnam kache thangplong lunse pi lapen owekimi alunse pi anparta Lamarjana long kache parjan dun abang po bang phiatum setami nang chetong dun si aliralon jipi dun ji pusi thanpon Dokmuka pen Samsung 80 Karbi Anglong live